بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله. Марша догӀийла, вежарий, йижарий, тахана хӀокху вай Нохчийчоьнан аз цӀе йолу вай партий цӀарах йолу YouTube канал тӀехь хӀара эфир дӀахьур ю вай, иншааллахӀ. ТӀаккха вай тахана дийца лерина дерг хӀун ду? Бельгехь, Антверпен олучу гӀалахь тахана Закаевхара бина гулам бара. Цу гуламехь цхьа инцидент нисъелла церан. Оцу инцидентах дерг вай партий йолу позици, тӀаккха вайна хетарг олуш дона, оцу хӀуманна комментарий йийр ю вай. ТӀаккха хӀара дукха даха а ца деш, цӀа дона цигахь хилла долу хӀумане хьовса вай, юха цул тӀаьхьа оцунна комментарий йийр ю аса, иншааллахӀ. ТӀаккха жимма доцца довзуьйтуш, цигахь вистхуьлуш, оцу гуламехь дакъа лоцуш Янгулбаев ИбрахӀим вара, Ӏадат Telegram-канал админ. ТӀаккха и вистхуьлуш волуш, цо дуьйцуш дерг та а ца тайна, иза вистхуьлучуьнгара саца а вина, цхьа вовшийн хьаалар нисделла цигахь, цхьа хьовсур ду вай. ТӀаккха и хилча, оцу дан гӀо-накъосташ дика хир дара. ХӀинца тоьар ду. Хьан везал? Нохчий, нохчий къам, Делаш, къинде довлаш, волу тхо нохчий дона, тхо тайпа а долуш, тукхам а долуш, хӀун леладо хууш нах дона хӀинца, по доброй воле хьо веллехь юьстахвала ву. ДӀавола, сих, сих, сих. ДӀавола. Собар дел, собар дел, баш, эй, бахал. Ва ховш боху вай. Царна ца тайнарг хӀун дара хьуна аьлча, оцу Янгулбаев ИбрахӀимса Заки Ахьмадига бахара, вайн юкъахь долу питанаш дона, и хӀума, и дӀадаккхар иза хьан карахь ду иза, хьоьга далур долуш хӀума ду иза бохуш, юха-юха и дуьйцура цо дона, тӀаккха иза хьан хетарехь, и та а ца тайна, тӀаккха хьо дона дӀаваьлча, ма-дарра и дара цигахь царна новкъа деанарг, хьо юкъера дӀаваьлча, дӀадала а там бара и дона, и хьан личность бахьанехь ду и питана аьлла. ТӀаккха и та а ца тайна, оцу Заки тобанах волу дона, оцо хьала а хӀоттий, по доброй воле дона, валал, валал бохуш, и аьлла детташ дуй, сий тӀе кхочуш дона. Къамел ду цига тӀаккха, чохь болчара мохь хьоькхуш хезира шуна, арадаьккха и зуда дукха чуьра бохуш. Но хаза нехан санна, хаза нехан санна чӀогӀа цунна сий тӀе кхочуш дона, и сийсаз веш къамел хили оцу чохь. ТӀаккха вайн довзийта цкъа вай цаьрца, массаьрца а вай юкъаметтиг дуй, вай партех йолу юкъаметтиг йовзуьйтур ю вай, царна цхьанна а товш дац шуна вай. Царна цхьанница а цаьрца дона цхьа гергарло долуш я дона озабезамаш болуш дац вай. Оцу къамелехь я цара динчун, я вукхара динчун къамелана реза долуш а дац вай. Оцу юкъахь дакъа лацар дона, оцу гуламехь дакъа лацарна реза долчарах а дац вай дона. Цундела вай хӀинца оцу чохь хилла долу хӀума дуй, инцидент дона. Иза хьахьер доцург, церан цхьанна агӀо хуьттуш къамел дац шуна вай дийр дерг дуй. И тӀе аьлла детташ, оццул дона, сий тӀе кхочуш дона, хаза нехан санна юха цул тӀаьхьа ма оцу и ша йолу видео шу хьоьжучун цигахь дукха хӀума гур ду дона, ша верг дӀа тӀе кховда гӀерташ дона, тӀе гӀерташ цхьа хьо ву дан вала мича веана иза важа провокатор бохуш, цунна тӀе, цуьнан цхьа довне буьйлуш болу нах а, уьш кегий нах а бац. Баккхий нах бу уьш дона, тӀе дехенара нах бу цигахь, мер кӀел оьхуш дона, цхьа хӀумаш леладеш. Оцу хӀумано дукха нах чӀогӀа возмутить дуй, нохчийн маттахь муха эр дара иза дона, чӀогӀа-чӀогӀа халахетар хилла дукха нахана дуй, и хӀума хьагина. ХӀунда аьлча хӀара хӀума вайна хӀара мичахь гина ду хӀара хӀума? Вайна хӀара оцу КадыровхӀа леладеш гина ду вайна хӀара хӀума. И хӀун ду, и царах тера хилар ду хьуна, аса хӀинца шолгӀа видео гайтича, и цара дӀа муха дерзадина. Хьовсал ду хьуна, шен къамел деш саг ву иза, эггара хьалха цара и гулам бечу хенахь, оцу гуламе нах кхойкхуш къамел ду цара дина. Маршо новкъа тӀехь мел верг хьавола гуламехь дакъа лаца бохуш. ТӀаккха цига хьабаьхкина хьавеана волу стага, оцу хьавеана волу стаг ву шуна томехь къамел дан дезаш ма дац и дуьйна, цо шена хеттарг ала йиш ю. Масала, цхьа зуламе къамел деш саг хилча, и дӀасацо йиш ю, дера ю, дӀасацо везаш ву иза, и зуламе къамел деш валахь. Амма цо хьо реза воцу къамел динера аьлла, ахь и сацвеш валахь а, ва сацо нах ма бу цигахь, тхьамдаш ма бу дуьйна, баккхий а болуш. Цара сацо декхар ма ду иза, ахь хӀинца деш долу къамел. Иза мегар дац. Масала, цхьа стаг ара а ваьлла, дений, нанний детта волавелча, сацо веза иза, дера веза. Саца веза, ца волу иштта стаг. Амма цо шена хетарг, шена луург олучу хенахь, цуьнга иза и хьалхабевллачара тхьамдаш, цуьнга и олуьйтуш хилча, бакъо юй дона, цхьаьна хьалагӀаьттина, тӀе эл детташ цуьнга дона, дӀаволавала, по-доброму дона, кхетий, по доброй воле, по доброй ца вахча дона, не по доброй вахийта дагахь волчу дона, тера ду-кх иза дона, шен цунна тӀе а кхойдан дона, тӀекховда везахь. И санна долу хӀума дан бакъо юй? Яц дера дона бакъо. ТӀаккха оццул иза сийсазвина, юха и дӀадерзадар, хӀинца шуна, шуьга хаьтта, хьаьнга а хаьттича, хьан мо эр ду-кх, делахь, иштта и дӀа муха дерза деза, иштта хӀума аьлча, делахь, къинтӀера ваьккхина, сихбелла аьлла, иштта дӀадерзо деза аьлла, дог-ойла хир ю-кх муьлхха а дона, лар тӀехь волу стаге. А хӀинца и дӀа муха дерзийна, хьовса вай. Аренца болчара дегӀар цӀийне деш ду вай къамел. ХӀокху хӀара доьзал Янгулбаевара вай муха хила бойуш бу дӀаяханчу шераш чохь. ХӀокхазе дехар а дина, дехар цӀийне дош декъа. Иштта ван веана къамел дан йиш ю, дан дезаш ву хӀара, хӀокхара иштта дан дезаш ду къамел. Дехар цӀийне тхо дистхилийтахьара аша. Цхьаъ, шолгӀаниг, Ӏадат канал и мел нехан сий тӀе кхийдина вайна хууш ду, хӀорш. ТӀаккха хӀокхара шаьш нехан сий тӀе кхийдар къинтӀера баха безаш бу и нах массара. КъинтӀера баха безаш бу цара. И нах массара Делан дуьхьа къинтӀера довла, тхо Делан некъахь, Дала мукъалахь, хӀинцачул тӀаьхьа тхо дӀагӀор долуш ду, вай вежарий ду. Хьуьллу гӀазкхи олуш ду-кх: лучше поздно, чем никогда. Иштта цхьана хенан чохь пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, масал даладо вай. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, цунна дуьхьал тӀемаш а бина цуьнан асхьабаш. Юха оцунна улле дӀахӀиттина, элчан цӀийне юха мостагӀчунна дуьхьал тӀемаш бина нах бу. Цундела иштта вай хӀуьттаренна стаг сийсазвеш дац шуна, вай и план яц шуна. Ну, делахь а, элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь деана: «قل الحق ولو كان مرا». ХӀунда аьлча оцу кӀантана хаьа, оцу юха Ӏадат лелош болчарна хаьа, уьш сайн сий тӀе мел кхийдина, со Делан дуьхьа къинтӀера ваьллара царна, кхетий шу? Ну, иштта массо а да, вай хӀокхара шаьш иштта, шаьш сий тӀе кхийдинчарна уьш къинтӀера баха беза, иштта вай бӀеннашкахь чу бихкина болуш болу нах бац, уьш а къинтӀера баха беза царна, кхетий шу? Суна цхьа хӀума лаьара, чӀогӀа нийса ду аша хӀинца бохург, нийса хир ду, собар де, собар де, хьажал, хӀинца вай тахана и Ӏалашо яц. ХӀара дегӀо ю, дегӀо ду и къамел дона, кхунна кхаче муха ю хьуна аьлча, Закаев Ахьмад, уьш царна къинтӀера а бовлий, оцу Янгулбаев ИбрахӀиман уьш къинтӀера а бовлий, иштта дӀадоьрзуш ду иза дона. ТӀаккха и ду и, кхетий шу, и тера хилар. ХӀинца, масала, оцу Кадыровхарна цхьамма цхьа жимма а критика йича, я цунна оцу шен Кадыровна шена а ца еш, Ӏедалан цхьана агӀор критика йича, мел гина вайна иза. Масала, цхьа, дагадогӀий шуна дона цара паспорташ, загранпаспорташ дона ахчанца догӀу аьлла, цхьана комментарий яздинера аьлла, хьа а валийна. И яздинарг бехке а хуьлуш, дӀадоьрзу-кх иза дона. Цо уьш къинтӀера баха а безаш, цо харцо кхоьллина а хуьлуш царна тӀе дона. ТӀаккха цхьа студенташ, дешархоша дона, ЧГУ дагадогӀий шуна шайгара, хьехархоша ахчанаш догӀу шайгара дӀа а схьа аьлла дона. Цара и комментарий яздина аьлла. Юха и яздинарш хьа а лехна, хьа а балабина, уьш бехке а беш, цара вуьш къинтӀера баха а безаш. Иштта даима иштта хьадеана ду иза дона. Кадыров Ӏедалан цхьа визитный карточка ю иза. Иза хьал ду вайна иза хӀокхахь гуш дерг. Оцунна сий тӀе а кхийди дона, и зуда а бехий, арадаккха бехий, тӀе эл дечу къамел а ди дона, къамел деш леттачохь юкъера а ваьккхина, микрофон хьа а яьккхина, оццул и сийсазвина дуй массо а агӀор, и хӀума а леладина. Юха цул тӀаьхьа кхин а хӀорш дегӀарца тӀебаккха безаш бара, хӀорш дона сий тӀе а кхийдина, иза а, важа а, массо а агӀор юха кхин а Закис дона хьа а эцна, микрофон дона, ша къинтӀера а ваьлла, хӀокхарна вай къинтӀера девлла, уьш царна кхин, уьш къинтӀера а бохуш дӀадирза иза. ТӀаккха хӀинца оцу цара шайн сий тӀе кхийдина, иза важа къамел деш ву иза дона. Нагахь санна и Ӏадат канал сий тӀе кхийдина бахахь, ва оцу Ӏадат каналан модератор ша ву аьлла, дӀа ма хьехавинера Заки Ахьмадца дона. Заки Ахьмад ваккха веза тӀаккха хьуна, и Басхан, и кхин верг къинтӀера дона. Уьш сий тӀе кхийдинарш цо баха беза тӀаккха къинтӀера дона. Я муха нислуш ду иза дона. Кадыроварца хӀума Ӏоттаделча дона, ша модератор ву олуш дона, а шуьца Ӏоттаделча воцуш хуьлуш ду иза дона. Ша модератор вала тӀаккха цо тӀаккха деза шу церан модератор хилар терри къинтӀера. ТӀаккха оцу ша Янгулбаевса Закига бохуш дерг хӀинца оцунна тӀе вала лаьа суна дона. Цо бах цуьнга, Хьо хӀара хьайгахь ду бохуш долу дарж, ахь иза вахьдилча, ахь, хьо юьстах ваьлча, цхьа барт хила там бара, бах цо дона, и ду цо соьга кхийдош дерг. Хьан карахь ду и, бах цо, и хӀума дара. И хӀунда ца до ахь бохуш, ахь цу хӀуманна, юха и ша долу и питана дӀадирзинчул тӀаьхьа Заки Ахьмадса оцу хӀуманна луш жоп ду, иза оьрсийн маттахь луш ду цо, ладугӀу вай оцу жоьпе. Здесь рядом с нами и помогать нам. Помогать. Если мы вас не устраиваем, войдите в эту структуру и освободите нас. Я трижды предлагал этот вариант. Трижды я предлагал своим соратникам, своим коллегам, что они мне дали отойти в сторону. Я сказал: я не пойду в оппозицию, я не буду вам мешать, я буду вашим сторонником, я буду стоять рядом, буду идти сзади, но буду помогать во всём деле. Только заберите эту ответственность, снимите с меня. А так просто всё это бросить в угоду тебе или Джамбулату, Инзору, это было бы предательством с моей стороны, на что я никогда, ни при каких обстоятельствах не пойду. Иншаллах. Аллаху акбар! Иншаллах. Аллаху акбар! Цунна жоп хезий шуна, цунна гочдан оьшуш ду аьлла ца хета суна, гӀазкхийн маттахь шадерш кхийдаш ду вай. Цо бохург ду, шен низамца, по моим правилам, бах цо. Хьадуьйла, бах, ша, да, ша вахьадуьйлур ду, шийгахь дерг, шийгахь ду аьлла шена хетарг. Амма сан низамца даккха и соьгара, бах цо. Иди, придите по моим правилам. Сыграйте со мной и обыграйте меня по моим правилам. Цхьа доза шулерский хӀума дуй дона. ТӀаккха кхин цул совнах даьлла хӀума вай гӀазкхаша ма ца баха. Вай гӀазкхаша ма баха вайга изза. Хьан маршо еза шуна? Хьадуьйла, бах, шайн маршо хьаэца. Тхан низамца хьадуьйли, тхан Оьрсийчуьра тхан низамца даккха, яккха тхоьгара маршо, бах вайга гӀазкхаша. Изза и маршо вайн ца еза моттича дона, эццехь и референдум тайпана и кутал дина, нохчийн къоман ца лаьа дона маьрша даха аьлла, тахана иштта йийсаре лаьцна ма дуй вай. ТӀаккха хӀун башхалла ю оцу шинна юкъахь? Вай хьан низамца ваккхалур вац дера хьо дона, вайна хаахь, хьо воккхар волчу агӀор хьайн низам ахь дийр ма дац дона, цхьаммо а дийр ма дац. Иза ма дуй и дона, и нохчийн дош ду дона, чӀогӀа нийса догӀуш иштта хӀума гӀазкхийн маттахь, цунна гочдан а лур доцуш дона, кутал олу цунах. Иза кутал леладар ду и. Дера, хьан низамца хьо воккхуш хилча-м цхьа а да ваккхалур вац шен низамца, я воккхар вац, я исторехь хилла а дац дона, церан низамца чу а виъна доккхуш. И нагахь санна иштта даккха мегаш далахь, иштта и доккхуш далахь, тӀаккха вай эккха еза гӀазкхашкара иштта вай маршо. Цара баккха вайга хьа а дуьйлий, шайн низамца яккха шайгара дона. Хаза шайн доми кхечанхьа хьа а дуьйлий, шайн яккхалой хьовса. Вайна хаа ма хаьа, вайга яккхалур йоций. Иза дара дона цо цигахь аьлларг, тӀаккха цунна делла долу жоп, оцу жоьпана дукха чӀогӀа реза хилла цигахь дона, мохь хьоькхуш, Аллаху акбар бохуш, и мохь хьоькхуш берш, аша еш йолу дона культ юй, и ша долу хӀума, и нехан и флешбэк яц дона, и чӀогӀа хуьлуш ю шуна нехан. Аша леладеш долу хӀуманаш хӀинца аша дона, шу тера лелар дуй дона, оцу кадыровгӀарах шу тера лелар. Оцу хӀумано шен цхьана къамелехь Муртазалиев Мухьаммада элира, Муртазалиев, нийса яьккхиний техьа ас цуьнан фамилия, нохчийн, Европе нохчийн ассамблея куьйгалхо, координатор ву Мухьаммад. Цо Швецехь цхьа гулам бина Закаевара дона, цо иза тешаме а вац, иза гӀазкхашна тӀе болх беш, иза важа бохуш цара и къамел динчу хенахь. Юха царна жоп луш элира цо, шуна мостагӀий а ца оьшу, шу шаьш ду шайна мостагӀий аьлла. ЧӀогӀа нийса аьлла хӀума ду иза дона, шуна оьшуш бац бакъволу мостагӀий. Царна и мостагӀий ца эшар ду и тахана цара, и цара гайтинарг дуй дона, цара оцу гуламехь. Иза дукха нахана чӀогӀа-чӀогӀа цатам хилла цу хӀуманах. Дукха нахана шайн йолу юьхь гайтина цара тахана. Шаьш лелор дерг. Шайн жимма а кара дона, шайн Ӏедал, шайн де хилча дуй цара лелор дерг нахана тӀехь. Тахана а шайна цхьа де хилла моьтту царна. ХӀинца и тахана цара цигахь лелош йолу моттаргӀанаш юй. ХӀинца и дона юххе баьхна болу и нах, и цхьа форманаш, костюмаш, иза важа дона, сом, Дела, машааллах, хазахета и дона, и юххе баьхна болу и нах, уьш хьахийтарехь, цхьа керла хьабаьхкинчунах тера ду-кх уьш кхуза, хӀунда аьлча масийтта шо хьалха уьш кхузахь хилла хуьлийла дац, уьш хиллехьара, Дугазаев Вари, кхиберш дон, и Кадыровера, и ямартхой, уьш кхузахь иштта паргӀат лелар ма бацара, и оццул и нах болуш, и дагӀмаш дина дон, шу кхузахь долуш, уьш кхузахь лелла аьлла, со тешар вац, тӀаккха дон, дуьсуш дерг шу кхузахь ца хилар. Хьан хетарехь цхьа дукха хан йоццуш дон, кхузахь хьан даьхкинчунах тера ду шу дон. И хӀинца и оццуннах дуй, оццуннах цхьа Ӏеха а белла, и нах шайн цхьа де кердеана моьттуш дон, цхьа бакъвала а шайгахь цхьа Ӏедал ду а моьттуш дон, хӀинцале а иштта шаьш гойтуш хилча, бакъвала а цу Кадыровехь дерг шайга кхаьчча-м дон, аша хӀун лелор ду тӀаккха нахана тӀехь? Иза ду аша тахана гайтинарг дуй нахана дон, цунах нахана чӀогӀа цатам хилла дон. ТӀаккха хӀинца вай парти, вайга цхьа хеттарш дора дон, хӀунда ца доьлху шу, аша хӀунда ца лоцу гуламашкахь дакъа, иза важа бохуш. Хьовсал, вежарий, цундела ца лоцу шуна оха дон. Оха иштта меттехь дакъа лаьцча, церан гуламашкахь оха дакъа лаьцча, тхо я иштта ши куьг вахьа а дахийтина цигахь, тхо сийсаз а дойтуш, я иштта латта дийзар ду тхо цигахь, гӀазкхийн маттахь аьлча дон, опустить вар ду, иштта опустить дойтуш тхо дон, иштта тхо сийса, тхан сий, тхан дон, ша долу хӀума сийсаз дойтуш, иштта латта деза тхан цигахь, ши куьг вахьа а дахийтина, юха цул тӀаьхьа цаьрга къинтӀера довла а бохуш. Я дон, дан деззарг а дина цигахь дуй, дан дезачу агӀор дуьхьало а йина, куьйгаца а дон. ТӀаккха и дуьхьало йинчул тӀаьхьа и питана динарш хила деза тхо дон. Нехан гуламе а даьккхина, цигахь дон питана дина дӀадаханарш. Кхетий шу, я и хила деза тӀаккха. Цхьанна агӀор толам баккхалур болуш хӀума дац иза. Кхетий шу? Шуьца а, тхоьца а, вайца а гӀиллакхехь чекхбевр болуш нах, уьш бац шуна ма-гарра дон. Сий тӀе а кхуьйцуш, зудда бохуш къамел деш дон. И зудда бохуш къамел дина волу таг вара ара а ваьккхина, цара юьхьӀаьржа хӀотто везаш дон. Цо вара къинтӀера ваккха везаш. И яра нийсо. ТӀаккха нийсо яц цигахь хилларг дон. ТӀаккха гой шуна, цхьанна агӀор нийсо йоцучу меттехьа, справедливость ю, нийсо йоцучу меттехь хьоьга толам баккхалур бац. Хьо я дон сийсаз ваьлла, иштта лаьттар ву цигахь, ши куьг вахьа а дахийтина. Я дон дан дезарг дина, питана динарг хилла ду, юха вуьйцур ву хьо дон. ТӀаккха дон и куьйгаца дуьхьало я езаш хилахь, и хьайн ден хеннара нахана езар ма ю, хӀунда аьлча хьан тӀе а оьхуш дон, хьан мел кӀел оьхуш берш ден хеннара нах ма бу цигахь, кегий нах ма бац. Довний бовла гӀерташ. Цундела оха ца лоцу, иштта меттехь оха дакъа ца лоцу дон. Иза оцу Жамбулатара бина гуламехь дара иза цигахь гинчун гина хир ду иза дон, хьоьга тӀаьхьа ву дон, ара ваьччхьана вистхир ву со бохуш дон, кхерамаш туьйсуш. Тхуна тхайга иштта къамел дича оха ловра а дац, оха тхайга и къамел дойтар а дац, цхьаъ далахь дон. ТӀаккха и къамел тхайга дайта а ца дайтина дон, цигахь цхьа питана дина зулам хилийта а ца лаьа тхуна. Цундела оха иштта меттигашкахь дакъа ца лоцу, я лоцур дац, иншааллахӀ. ХӀинца тахана хилла долу хӀумано гуттар тхан позици оцу тӀехь нийса хилар, оцу тӀехь чӀагӀделла тхо дуй. Иштта меттехь дакъа лаца мега ца хилар дуй, оцу тӀехь тхо чӀагӀделла. ТӀаккха хӀинца шу хаттаршна жоп луш цхьа жима хӀара чат дӀагӀур ю-кх вай, иншааллахӀ. Нана дечу ден деш хӀума хаьа суна, цигахь амма кхин тӀетоха виц ма вели со дон. Цигахь и шадерг ган а гуш, и харцо ган а гуш, нийса дош ца олуш, Ӏад Ӏийнарш буй, цигахь бистхилларш. Хьовсалаш, вежарий, ас ша берш ца буьйцу шуна. Суна хаьа шуна цигахь хӀун ду хьовса бахана, вай цхьацца вежарий, вай цхьацца накъостий хилла цигахь. ЛадугӀуш дуй, ну. Ас ца боху шуна, ша верг вац шуна ас вуьйцург. Амма цигахь декъахь хилларг вуй, цу хӀуманна декъахь хилларг. Вистхуьлуш е дош деллачарах дона. И дош а аьлла, амма шаьш олуш долу дашна тӀехь нийса дош ца аьлларш буй, ала дезарг цигахь ца аьлларш. Оцу ситуацехь тӀехӀотта везаш, тӀе ца хӀоьттина, юьхьӀаьржа хӀотто везаш, юьхьӀаьржа ца хӀоттинарш буй. ИншааллахӀ, кхана, ният, сайн ният ду шуна ас бохург дона, хила хӀун хир ду ца хаьа, валлахӀи, цу нахаца я вежаралла, я дика, я вон, я цхьа хӀума вай партин цӀарах лелаш цхьана стаге хир ма дац. Цхьана стаге дуй. И хилахь, и хӀуъа дина вай партия дӀакъастало хьовсур ма ду вай дуй. Амма ас буьйцурш цигахь хилларш бац шуна шаберш. Дакъа лаьцнарш буй, декъашхой буй дона. И харцо чекх а ялийтина. Оццул харцо еш шайн гушшехь дог ца Ӏовжадина болу нах буй, юха дона цхьа хаза къамелаш деш Ӏийнарш дона. ИншааллахӀ, вай царах цӀена ду. ТӀаккха цхьацца, со ма-аллара, хӀинца цигахь дийна нанний бохуш дона, дина долу къамелаш суна хаьа шуна, цигахь сох лаьцна дина къамел ша ду хӀума суна хаьа шуна. Кхетий шу? Суна и къамел соьга хьадеана шуна. Хьадина, муха дина суна. Со оцу къамелах дона шеквер волуш, я цецвер волуш вац со дуй. Суна хаьа дона, дийр дуй. Амма шух лаьцна иштта къамел деш хуьлий, тхо долчу гуламехь шу сий лоцуш, оха дойтур дац шуна, аша дойтуш далахь дойтур дац оха дона. ХӀунда аьлча цкъа дайтина а дац. Сий тӀекхоьдуш къамел цкъа дайтина а дац. Я цхьана чат чохь ца дайтина, я цхьана меттехь ца дайтина. Дечу хенахь дона собар де, иштта и ма дийца. Политикан критика е, мел чӀогӀа нага а е дона. Амма сий тӀе ма кхийда. Сий тӀе ма кхийда. Сий тӀе кхийда буьйлой, оха сацор ву. Аша саца ца виний, суна хаьа, аша сацор воций хаьа. Цундела шуьца йолу юкъаметтиг, юха а боху, я дика а ца деза, я вон а ца деза. АллахӀ лардойла. ТӀаккха цхьа хӀума а ду шуна, нохчийн къам, вайна массарна а, со а ву шуна, шуна юкъахь, вайна массарна а чудогӀуш хӀума ду шуна иза. ХӀара хӀума ган а гуш, хӀара дуй, хӀара тахана хилларг дона, и ша долу хӀума и ган а гуш, цу хӀуманна жамӀ ца деш дона, мах ца хадош. ХӀа, хӀинца хӀара мегар дарий, хӀа, иштта цхьа маслаӀатий, изий, важий бохуш цхьа иштта дог-ойла йолуш вай къам мел ду, и Кадыров вайна хьакъ дерг ву шуна. Тахана путь Ахмата на путь Ахмеда хийца гӀерташ вай нах хуьлий? ВаллахӀи, вайна хьакъ дерг ма ду вайна тӀехь дерг дуй, вайна хьакъ дерг. Вай вешан, вай хьал хийца ца хуьйций? Вай шаьш ца хуьйций вай? АллахӀа вай хьал хуьйцур дац шуна. Цундела и вай тахана вай хийцаделла доций вайна билггал хьагуш ду вайна. Цундела АллахӀа вай хьал хуьйцуш дац шуна. Хуьйцур а дац шуна. И Кадыров, ас юха а боху шуна, и вай хьакъ дерг ву шуна, вай иштта мел ду. Тахана нийса дош ала дезачу меттехь, шу нагахь санна нийса дош олуш дацахь, нийса кхетам хила безачу меттехь, аша нийса кхетам тӀелоцуш а бацахь, хьакъ доцург дона, хьакъ долуш вац аьлла аша дӀаолуш а дацахь, оцу хьакъ доцучунна дона цхьа тешам бала а шу кийчдалахь, и цхьа хӀума цунна моттийта, шен цхьа хӀума кердеана цунна моттийча а шу делахь, тӀаккха шу эр дац ас вай, дукхох долу къам бохург ду со. Вай иштта хуьлий, вайна хьакъ ду шуна тӀаккха Кадыров, и гӀазкхийн Ӏедал вайна тӀехь хилла дуй, цундела цкъа вай хьал хийцийта вайга. Вайна тӀехь болх байта, вай хьал хийца, шайн дегнаш дона гӀарчӀ аьлла цхьана кхетам тӀехь чӀагӀде. Нагахь санна цхьа стаг дона харцо лелош валахь, лелийна валахь, иза хьакъ долуш вацахь дуй, иза накъост дона, хьо хьакъ долуш вац. ХӀара къам дона хьоьга ловза дойтур дац аьлла, иштта ала дезаш ду дона цу сагига. Нагахь санна аша и дӀаолуш дацахь, аша са ма туьссийла тӀаккха. Вай са ма туьссийла тӀаккха дикане дуй, Дала бохург вай деш дацахь. И цхьа барт, иза важий бохуш къамел деш, и барт буй дона, Дала безна болу барт, и Дала, цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара бохучунна тӀехь, уьш реза болчунна тӀехь хила безаш барт бу шуна иза. Уьш реза боцчунна тӀехь бина болу барт, иза цхьа а мах болуш дона, чот йолуш барт бац шуна иза дуй. Цундела цкъа дона нийсонан тӀехь нисло, нисдалийта вай. Хаза и Делан муш дӀалацийта вайга дуй. И дӀалаьцначул тӀехь тӀаккха Дала дона цхьа хьал хийца дона, цхьа толам бала, цунна дона цхьа сий, сатийсам хир бу вай, иншааллахӀ. Вай иштта мел ду, цхьа а позици йоцуш дона. Дош дӀаала дезачохь дош дӀаолуш доцуш. Тахана и дош ала дезаш берш и олуш боцуш. Тхо иштта оцу юкъе гӀерташ дац бохуш, и къамелаш долуш дона. Цунах Дала, Делера дона цхьана толаме сатийсар дуй иза, иза хила йиш йолуш ду аьлла, цхьа а меттиг яц шуна дона дуй. Цундела юха-юха дац и хӀара хьал довза мел девза а, тӀечӀагӀло-кх со дона, АллахӀа вайна вай бехканца Далийна вай хӀокху хьола тӀе, дуй, вайна тӀехӀоттийна долу хӀара, и боьха, и муьжги Ӏедал, и вай хьакъ дерг ду иза. ХӀунда аьлча вай дац вай нисделла дона. Цхьа жимма, цхьа хӀума хьан ма гиннехь дона, Ӏехаделла, массо а агӀор дона, бехказлонаш лоьхуш дона, оццул хилла долу, лелийна долу хӀуманаш, тахана хилла долу хӀума дона, и мел чӀогӀа дона, массо а агӀор емал дан дезаш хӀума ду иза дона. Мичахь ду и емал деш, азнаш ма дац дона, хезаш дуй. Цундела тӀаккха цхьана Делера цхьана дикане са а туьйсу-кх вай тӀаккха дона, цу балха тӀе. Юха а дагадоуьйтуш боху шуна ас, я цаьрца, я вукхаьрца а вац шуна. Я со а вац, я дона хӀокху партин цхьа а декъашхо а вац. Я царна, я вукхарна реза а вац. Уьш вовшийн царна хилла долу хӀума, иза хьакъ долуш дона, Дала хила дезачу агӀор дона дистина хӀума ду иза. Тахана цигахь хилларг дуй, иза царна хьакъ дерг ду и. Амма вай царах цхьана агӀорахь дацара аьлла дона, дерг ца ала, бакъдерг ца ала йиш яц вай. И йиш яц аьлла хеташ дӀаволуш ду вай. ИншаАллахӀ. ТӀаьхьара цхьа комментарий яздина соьга, хӀара вукху эфире яздинчунах тера ду хӀара, гӀазкхийн маттахь ю хӀара. Прокомментирую непризнание Закаева поправки Конституции 2002 года. Иза оцу 2002 шарахь хилла болу Конституци чу бина болу хийцамах лаьцна хӀинца цхьа дика, тӀаьххьара ша елла йолу интервью чохь Заки Ахьмада хьайовзийта шен дог-ойла дона, шен позици. ХӀинцалц ша и къобалдеш ву, тӀаккха цуьнан царний болу цхьацца наха а дона, гуттар а чӀогӀа цунах цхьа паспортийн дуьйцуш ма дара иза, и цу тӀехь ву, оцу низам тӀехь ву иза бохуш. ТӀаккха цхьа дика оцунах дерг а хьадовзийтина Заки Ахьмада, ша оцу низам тӀехь муха ву. И цу низам тӀехь хилла ша и даржаш дӀадалар, хьадалар оцу тӀехь долу хӀума дуй, эцу тӀехь ву ша бах цо дона, 2002 шарахь долу хийцамаш тӀехь. А кхидӀа долу хӀуманна тӀехь и дац хьуна, Конституци чу бина болу хийцам иза 98-чу шарахь, 17-чу, 18-чу шарахь бинарш бен, кхин цхьа а дона, хийцам бац бах цо Конституци чу бина, кхидерш дона, уьш къобалдеш а вац иза. Цундела оцу и коьрта йолу, и хийцам буй, коьрта бина болу 2002 шарахь Нохчийчоь иза маьрша а йолуш, дона, бусулба а йолуш пачхьалкх хилар, дона, къоман лаамца хьакхоьллина. ТӀаккха массо а хӀуманна буха Къуръан-суннат хилар, иза тӀелоцуш вац иза. Иза хьан билгал делла дона. Цундела, амма ас цхьа хӀума эр ду шуьга, вежарий. ХӀуъа билгал даьлча, хӀуъа цо дича, и цо динарг, цо аьлларг, иза хӀуъа иштта дӀахьовзадина, хьовзадина дона, иштта цхьа дойур долуш бу шун, шун безарш тӀехь дуй, аша вежарий бу бохуш дона, вайн массарна хеттарш а дуй, жима хьал ву, вайн вежарий бу моьттуш хеттарш а, уьш бу шун. Царна юкъахь Ӏилма Ӏамийнарш дона, цара и хӀума доцуш санна иштта дона, хьовзина, дӀахьовзина, схьахьовзина цара иштта дӀадохур долуш ду шун и хӀума дуй. Цундела шун ма мотталаш цо тахана и аьллера аьлла, цунна юххера цхьа нах дӀабевр бу. Бевр бац шун. ХӀунда аьлча уьш цунна юххе боьлхучу хенахь шайн дегнаш дуй дона, хийца а хийцина тӀебахана бу шуна уьш. Цара и цхьа хӀума ду-кх дона, олуш цунна юххе а бахана, цунна юххехь нисбелларш цара, иза нисвар ву бохуш, цхьа иштта хӀума дуьйцу-кх цара. Хьо дона нагахь санна харц волчун, хьо цунна амар кӀел воьдий хьо цунна? Хетий шу, хьо цунна, хьо харц волу стага, ахь хьайн амар кӀел хӀоттавича, ахь и нисвар ву. Амма хьо дона харц волу стагана цунна амар кӀел хьо воьдуш вуй, цунна дона зам хьо хуьлийла, цунна гӀонча хуьлийла хьо дона, цо бохург дан дезаш хьала хьо тӀевоьдий, ахь цунна хьал дац хуьйцуш дерг, и хуьйцур дерг, цо хьан хьал хийцина дера бен вахана а вац хьо цунна амар кӀел. Хьо цунна кӀел вахар бахьана ду хьан хьал хийцадалар, хьо галвалар. Цундела шу аша сатийта ма туьссийла. Цара уьш цунна юххе дӀабовлар бевр бац шуна. Уьш цунна юххе боьлхучу хенахь шайн дегнаш хийца а делла, гала а бевлла, бахана бу шуна уьш дона. Цундела цхьа а тайпа сатийсам бац шуна, уьш цунна юххе дӀабовларг хилар дуй. Вежарий, нохчийн маттахь язъяр доьху ас шуьга, комментарийш хӀара оьрсийн маттахь хӀара ма язъяйта вайга. Вай оьрсийн маттахь аша язъеш ца хилахь, и оьрсийн мотт буьйцурш уьш оцу чохь Ӏийр а бац тхуна, вай нохчийн маттахь къамел дайта вайга. Цхьана тербия дешнаш цхьаьна кхетар дац аьлла волу хьо, тхуна дегнаш аьлла гӀерташ волу хьо, тхуна. Иза пайхамар хьадис ду-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дегнаш уьш тӀемалой санна ду аьлла, души как воины. Дегнаш аьлча синош. Синош уьш тӀемалой санна ду. И цхьаъ долу, те, кто находит что-то общее, цхьаьна тӀехь ойла, цхьаьна кхеташ берш буй, дона, уьш вовшах кхета аьлла. Иза пайхамаре дешнаша, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уьш харц хила йиш ма яц и. Цундела дуккха Ӏелимчу нехан дешнаш ду, дона, и цара цхьана тагах лаьцна, цунна хьал хааллийча, цара кхо хаттар бен ца дора аьлла, дона. Иза мичахь лела, хьаьнца, гергарло хьаьнца леладо, мила волчу чу воьду иза олий дуй. Цундела и дегнаш дуй, церан дегнаш, церан синош, уьш цхьаьна кхетчий бен вовшах кхетар ма бац и нах, дона. ТӀаккха и галваьлларг нисса а велла вовшах кхеташ балхьара, и галваьлларг кхеран омар кӀел воьдуш хир вара. Амма оцу галваьллачун омар кӀел боьлхуш ма буй уьш, дона, цунна гӀовсанаш, цунна гӀончаш. ТӀаккха иза уьш галбовлар ду и, дона. Уьш и нисвалар дац иза, хӀорш галбовлар ду и. Тахана суна ца хаьа церан и гулам чекхбаьлла ца баьлла, дона, иза. И нагахь санна и чекхболуш хилахь, хелхарш ца деш, чекхболийтарг хир ма бац цара иза, дона. ЦӀа балийтина бац. Тахана иштта хелхарца чекхбохуьйтур хир бу-кх цара. Доккхах лаьцна Закаевс хийцина ойла. Делахь, сан ваша, цунах лаьцна хӀун эр ду ас? Шен тахана риторика жима хийца ма езна, хийцина-кх цо, дона. Гой шуна, оцунна кийча хила деза шуна вай. Кхана Ӏуьйранна Кадыровс иштта шен риторика хийцахь цецдолу хӀума дац шуна. И Оьрсийчоь нагахь санна хи буха йоьдуш хуьлий, Кадыровна луур дац шуна цуьнан царний хи буха ваха. Кадыровна виса луур ду, дона, на плаву дуй. ТӀаккха цунна кхин некъ суна гуш бац, цунна виса, дона, маршо дӀакхайкхаяр бен. ТӀаккха цо эр ду, цо эр дац шуна, со, дона, Ичкери иза важа, цо и эр дац, цо хӀун эр ду? Ахьмад-Хьаьжин некъ къам кӀелхьардаккхар бара. Цу хенахь къам кӀелхьардаккхар иза Россица, дона, Оьрсийчоьнца хилар дара. А тахана къам кӀелхьардаккхар Россия дӀакъастар ду, эр ду цо. И эр ду, цхьа жимма и риторика яц, и хуьйцур ю-кх цо оцу къонахашах лаьцна. ХӀинца, масала, хӀинца къамел муха до цо, дона, Масхадов чӀогӀа ледара стаг вара бохуш вуьйцу цо, дона, Гелаев эцу чаю моьттуш топ тоьхна вийнера, цхьа а майра вацара, дона, Басаев кӀело вара бохуш. Иштта къамел ма дой цо массарна а луьйш. Закаевс а дора-кх, дона, Докках лаьцна иштта къамелаш. Ямарт гӀо вара иза, дона, кхидерг а, лишо ца олуш, дона, ФСБшник. Амма хӀинца Закаевс къонахий хьабуьйцучу хенахь, Джовхар тӀера хьаолой, дона, Докка хьавоху цо къонахаш юкъахь. Гой шуна, муха хийцаелла. Иштта Кадыровс хуьйцур ю шен риторика. Цо эр ду, и вай дӀакхелхинарш, уьш къонахий бара, уьш майра а бара. Тхуна юкъахь цхьацца хӀума хиллехь а, дона, амма массарна царна Дала гечдойла, Дала декъал бойла, гӀазот къобалдойла, сагӀа а доккхур ду цо царна тӀера, кхетий шу? ТӀаккха хӀун дан доккху? Вай хӀун дан доккху тӀаккха, дона? ГӀарч аьлла шен цхьа ойлан тӀехь чӀагӀбелла боцуш болу наха хӀун дийр ду тӀаккха? Кхузахь мел доккха питана дер ду хаьий шуна? Мел нах хир бу хаьий шуна, дона? ХӀан, хӀинца мегар ду, цкъа дахчахьана, Цкъа и гӀазкхи кхин мостагӀа араваьккхича, юха вайна юкъахь къастор ду вай, бохуш. Мел дукха хир бу хаьий шуна? Оцу Кадыровна, тахана маслаӀате ду иза, тахана маршонна тӀехь ву иза бохуш, къамел деш. ТӀаккха юха оцу хаттар тӀе догӀу вай, и маршо езий вайна, масала, тахана Кадыров коьртахь а волуш иштта, и маршо оьший вайна? Кадыров падишах а волуш, цунна бераш наследный принцаш долуш, иштта и бале девлла къоман, и оьший вайна, масала, и маршо? Шуна эшахьама, тӀаккха хьакъ дерг ду, юха бац, тӀаккха хьакъ дерг ду шуна вайна тӀехь дерг дуй. Амма ца оьшу ма олий вай массара. ТӀаккха и ца эшахь ду хьуна, и санна долу хӀума а ца оьшу вайна. Хетий шу, цунна зеркально долу, куьзган чу хьаьжжина санна долу хӀума дуй, ца оьшу вайна. ТӀаккха цу массо а хӀуманна дуьхьал хила везаш ву стаг ду хьуна, харцо, харц долу хӀуманна тӀехь дуй. Амма и тахана харц тӀехь муха дала, цкъа кхеччхьана дуьйцур ду вай, багӀа а, тӀаккха Кадыров а вайн мегар ву шуна, цу маршо дӀа ма кхайкхинехь дуй, тӀаккха иза ала дезар ду вай. Собар де, цкъа гӀазкхи ара а ваьккхина, юха вайна юкъа къастор ду. ВаллахӀи, къастор дац. Къастор дац дера ду хьуна. Кадыров доьзал ловш дуй, Кадыров Ӏедал ловш, Ӏе дезар ду-кх хаза ду хьуна. Монархи йина вай цунах дуй, юха цунна бераш вайна. Керла паччахьаш хуьлуш ду хьуна, берийн бераш иштта. СаӀуди санна ду хьуна, династия йина, Кадыровская Чечения аьлла цӀе а тиллина, дӀалела дезар ду-кх вай дуй. Ойла е дуй, вежарий, шайн дегнаш тӀехь ду хьуна болх бе, шайн кхетам дуй. Иштта и лелаш балахь, иштта мох баьллачуьнга ду хьуна, аьлла, Закаев цхьанхьа Кличкоца вовшах кхетча ду хьуна, цу агӀор дӀадоьдуш, юха Идигов цхьаьна ду хьуна, Радехь, масала, гича ду хьуна, цига дӀадоьдуш, иштта и далахь дуй шу, шу кхетам бац шуна тӀаккха. Шу ду хьуна, аша муш ца лаьцна шуна тӀаккха. АллахӀ муш буй, аша ца лаьцна шуна тӀаккха. Цунна ойла е. Партин могӀам конфиденциальный буй. МогӀам хӀун бохург дара со ваша, оцу могӀам гочдехьа суна хала дацахь, и дош ца девза суна. Так, Саваб. Доккха хӀума ду-кх хӀара 20 шо, хӀара 20 шо дара, хӀара Ахмат Сила кочара ца долу. ХӀинца Урус-Мартанера Ахмат Сила баха деза теша вай тумсо? Дера, аса ваша, вайга хьаьжжина ду-кх иза, вай муха ду хьаьжжина. Вайна нагахь санна и баха ца лаьий, вай и бохур дац. Амма вай дуй техьа вай и ца лууш тахана? Цунна ойла ян еза-кх вай. МогӀам список баха. Ю дера аса ваша, конфиденциально дера ю. Оцу конфиденциальность тӀехь болх беш, цундела цкъачунна цхьа керла декъашхой хьа ца оьцуш, оцу тӀехь болх сацийна латтош бу оха, хӀунда аьлча низамехь массо а агӀор и нийса а хир долуш, тӀаккха цхьанна меттехь и цхьа утечка хир йоцуш дуй. Цхьа а вай сервераш тӀехь и информация, иншаллахӀ, латте дагахь дац вай. Амма цхьадолу хӀума бакъдерг дийцича, оцу тӀехь хила дезар ду вай. Амма и хӀинца ахьа ма аллара, могӀам хир бац иза дуьйна, амма верификация юй дуьйна, иза хила езар ю вай сайт тӀехь. Хьо хьайна бен реза вац бах. И со воцчунна хьаннах ала догӀу хьуна, и ахь бохург дуй, амма тхуна дуй, тхан партина ала-м ца догӀу хьуна, хӀунда аьлча тхан парти, тхо Ӏедал ду аьлла дӀа ца кхоьллира оха тхо дуьйна. Тхо Ӏедал парламент ду, тхо парламент Ӏедалан муьтӀахь ду аьлла, иштта хьакхоьллина ю оха тхайн парти. ТӀаккха тхо муха ца хуьлу, тхо доцуршка цхьа а ма вац кхузахь иштта. И кхидӀа берш дуьйна, ша-ша Ӏедал ду, цхьанна дена реза боцуш ма бу. Тхо цхьаъш бен дац-кх дуьйна. ХӀа, тхо парламентан реза ду, и дика елахь, вон елахь тхан легитимный долуш Ӏедал ду и бохуш, тхо бен дан ма дац. Хьо дукха вагахь муха олу тхоьга и хӀума. Телеграм чохь чат юй тахана? Яц, тахана нагахь вац со, вообще. Тахана дукха хир ду, иштта шен шолгӀа эфир ю хӀара тахана дӀахьош. Хьоьгара критика йоцург хӀума гуш дац шена боху, масийтта шарахь цхьа предложенеш ца го шена боху хьоьгара. Критика яр иза ма сан болх ма буй дона, критика яр. Оцу тӀехь дӀаволла луу со дона, критика тӀехь. Амма хьуна вай цхьана агӀор барт ма безий боху ахь дона, объединение. Сайн масалца гайта ма гайтина ас дона, и барт бан, тхо кийча хилар, тхо цхьа а Ӏедал амбицеш йолуш тахана бохург ду сан ца хилар. Тхо далхьара оха кхайкхор ма дара тхо дона, Ӏедал. Аса йийр ма яра тахана, цхьа гулам бийр бара, съезд ю аьлла. Оцу съездехь дона, со хьа а хоржуьйтур вара. Кхетий шу дона, оха дан ма ца дина и хӀума. Оха массо а агӀор цӀа дона, и политик жигархой дона, уьш цӀа оцу парламентан гондахь гулба а гӀоьртина. Юккъе цунах гӀуллакх хиллане а ца хилча дуй, тӀаккха мегар ду гӀуллакх хуьлуш дац, тӀаккха тхаьш тхайн масалца дуй, гойтур ду-кх оха аьлла. Тхаьш цхьа парти а кхоьллина, юха и парти парламентца дона, коллабораци йина дона, массарна дӀагайтина, тхайн масалца гайтина-кх оха тхо бартан кийча хилар, амма барт буй, и нийсонан тӀехь бен безар бац тхуна. И нийсонан тӀехь боцуш болу барт, тхо цунна гена девр ду, иншааллахӀ. ТӀаккха и цхьа ша верг цхьа вовшахкхетий, изий-важий цхьа барт бохуш, шу дукха дахарш хӀокху дин чохь иштта дац шуна иза дона. ХӀокху дин чохь нийсонан тӀехь вовшахкхеттачунна лур бу ша боху шуна Дала толам. Ца боху шуна Дала дона, дукхох болчарна ло ша толам, дукхох вовшахкхеттачарна ло ша ца боху шуна. Мел гӀо дона, и кӀеззиг бен хир бац нийсонан тӀехь берш боху шуна Дала Къуръан чохь. Цундела шу нагахь санна ша верг шу вовшахкхетта, и мел чӀогӀа нийсо яцахь цигахь, и хӀуъа делахь а, аша шайна толам лур бу бохий аша Дала, толам бала а там бу шуна, амма бац шуна иза дона, шуна эгӀартахь хин болу толам, бац шуна и бакъ болу толам. Шуна цунах эшам хир бу-кх. Хетий шу, суна ца оьшу иштта толам. И маршо, маршонан дуьхьа маршо ца еза суна. Нийсонан дуьхьа маршо еза суна. И нийсонан дуьхьа яцахь, тӀаккха суна и маршо иштта йолуш ю шуна дуй. Нийсонан дуьхьа йоцуш йолу маршо. Суна иза оьшуш яц шуна. Иза цхьа риторика яц дона, оцунна терго яйта лаьа суна шуьга дона, валлахӀи, цхьа дона, къиггана хьан гуш ду суна дац церан вукхара дӀатарбалар дуй. ХӀинца тахана цхьа жиммала шайгахь цхьа ницкъ бу моьттинчунна, цхьа Ӏехабеллачунах тера ду и нах. Тахана цара деш хила долу къамел яц цхьа церан риторика дона, цхьа СубхьаналлахӀ, цхьа бакъволу оцу Кадыровна санна дона, ницкъ кербеача ма, вай аша-м тхо дечча а, девчча а ца дуьйцуш дона, хӀаллакдийр ма ду. Шун инзаре бале девр долуш ма ду тхуна дона. АллахӀ лардойла, нохчийн къам дуй, шолгӀа дона. ВаллахӀи, оцу хӀуманах цхьа, вайн цхьа вакцина хиларна ца тесна вара со, и хир ю моьттуш дог тешна а вара со дона. Амма тӀаьхьа-тӀаьхьа дац, ойлан тӀе вогӀуш ву со дона, вайн цунах вакцина хила ца хилар дуй. Оцу Кадырове хӀокху Ӏедалах бохург ду шуна сан дона. Цунах цхьа вакциница кхин вай оцу тӀе догӀур доцуш дуй, оцу культ тӀе догӀур доцуш, и харцо вайн тӀехь лелайойтур йоцуш, цхьа иштта цхьа вакцинаци хила моьттуш вара со вайн дона. Хьан хетарехь иза ца хиллачунах тера хеташ ву шуна со дона. Амма, валлахӀи, вай чохь са мел ду, вайгахь ницкъ мел бу, болх бан хьовсур ду вай. И ца даийта дуй. Вай къоман юкъахь дона, кхеташ болу нах мел бу уьш, церан царна дона, бертахь хила, цхьаьна болх бан а цехь къахьоьгур ду вай, иншааллахӀ. Амма и цхьана агӀор хӀара къам нислуш дац, хӀара къам иштта ду аьлла, вайна хьан гучудалахь, тӀаккха вай дан хӀума дан а дац вай дона. ТӀаккха ницкъ вайгара дӀабаьлча дуй, эццехь ца соьцуш девр дац вай. Амма сатийсам бу-кх вай дуй, нохчийн къомо шен хьал хуьйцург хилар, и хьал цо хийцича, Далла вай хьал нисдиг хиларна. Вежарий, хир яц шуна голосовой чат, хир яц. И оьрсийн маттахь язйо цхьана накъосто. Вот Джамбулатаца, президиумаца, массаьрца, Анзораца вовшахкхетта иза важа бохуш. Валлахь, хӀинца и дуьйцуш ма ваьлли со дона, и цунах кхин гӀуллакх хилла а ца хилла, вай вешан цхьа болх дӀаболийна аьлла. Юха-юха хӀунда дуьйцу те вай и хӀума? Вай ца хуьлу цунах гӀуллакх, сан ваша. Доцчунах ца валуш верг дона, тӀевала ницкъ бан ма бац вайгахь. Вай хӀун дийр ду дона? Вай ма хуьллу дӀахӀиттина вай. Оцу тӀехь болх бина вай. Валлахьи, оцу тӀехь цхьа шеко йоцуш дона. ЦӀена ду вай, дуй, оцу тӀехь болх бина хиларна. Ала хӀума ду, тхан хаттахь а дуй. Амма гӀуллакх ца хилла-кх цунах. Так, вежарий, кхин хаттарш дацахь, вай хӀокху тӀехь дӀаерзайо хӀара тӀаккха, со гӀеххьачул гӀелвелла хӀара, цхьа ши сахьт герга хан ю дона со эфирехь волу. Нагахь санна кхин хаттарш кхолладелла хӀума хилахь, кхин тӀехь эфире хьовсур ду вай, иншааллахӀ. Амин, амин, АллахӀ реза хуьлда. Мегар ду, вежарий. Собар делаш, Тумсо, партин декъашхо юкъе вар ца хуьлахь, гӀончий хила дӀахӀитта луъ царна цхьа керла некъ бостар болуш буй? Делахь и некъ цкъа дӀакъевлина а бац, но нагахь санна цхьа накъосталла далур долуш хӀуманна тӀехь, и накъосталла тхуна дича, цунах чӀогӀа доккха накъосталла хир ду, амма хӀинца тахана хӀара ду, хӀара дича, хӀара цхьа гӀуллакх хир дара бохуш, шуна дӀаала цхьа хӀума дац шуна, хӀунда аьлча цкъачунна вай ма-аллара цхьа организационный боцург дона болх беш дац вай. КхидӀа хуур ду, хенан замано гойтур ду-кх, нагахь санна цхьа накъосталла далуш хӀума хилахь вайна оьшур ду дера иза. Мегар ду, вежарий, хӀокху тӀехь хӀинца вай хӀара дӀаерзайо, иншааллахӀ. Ша болу хастам АллахӀан бу. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.